Ma eh ma arayima ni eh billa ka yɛra ye no ye ma yayi maa man jɛli a mi bi yɛli shɛli mi jɛla ayi man bi fiili ayi o nim no a so n bi baani maa. I'm not stupid pa. A bi ne a bi ne di a bi mi ni ni kanna maa ni di zaŋ loori maa kpɛɣu ni n lan galim ma a bi ne a ni rɔyi nyɛ o ni ko ti problem o a mi ni loori maa ni di kpɛɣu ni bi naan galim ma bee bi naan ku galim ma bi di bee yɛli ni nyini bi lihiri a tooni bi di yɛm ni mani ʒi drive ka zaŋ na ti kpɛɣu look at nonsense o ni ku chaŋ vali o tima maa n vali tira maa o nim maa chaŋ n zaŋ o yɛla na ni o ti zaŋ baɣa ma loori wula look at nonsense. Shɛhiri niŋ a last ni a ni ti lan cross ma a ni cross ma shɛm a ni chɛ ka bɛ kpari lɛbi a nini. Mufi di saɣiya o yɛla ma lama n nam bɔɣa ka di tuhi o naba ni, di saɣiya ka n suɣil o. No Ray, a surprise ma pam. A surprise ma pam, n di bi expectiri lala. M mini a chana ka o niŋ lala stupidity maa, di di tu ni a pahi n zuɣu. N nya lala n zuɣu, a tuhi o mi yaɣi, di zuɣu ka n yɛri maa, ti chama. Bee a gba ti ni vaandila tira moo maa. M mini a ni chana ka binshɛɣu niŋ kaman din niŋ ŋɔ maa, nyini maa maa maŋa ka n yoobu di lala. A di chanimi ka n yoobu n-tiɣi ni bɔri ni n yoobu n-tiɣi shɛm. Mani maa ni ʒiri a gɔra, so o yi niŋdi binshɛɣu a lihiri ma mi. N nyami ka a lan yɛli yaɣi, a ni yɛri maa nyɛ ka n garigi a. Ni yɛli yaɣi maa, ka mani ʒi a yina bee nyini ʒi ma yina? Mani ʒi a yina bee nyini ʒi ma yina? Ka a chɛ ma ku tooi kuli mi? A yi chɛ ma ku tooi kuli mi? To cham tiŋ ku chama ka o ti zaŋ a kuli. Maa mini o chana boo? To tolo ka o zaŋ a kuli. A ni baŋ a yɛn doli shɛli polo. A yɛl o mi yaɣi. No, yaa n baŋ a yɛn doli shɛli polo. To di yooi loori maa. Di nya mini a ma n-da loori maa tima ti nya di yooi li. Look at stupid. Say na music I be. Me and still they do what I like. Ah. If you the love we they share, we they make all the girls they don't know. Eh. Some they say tigari. Me and still they look at the laugh. ah, la. You go hear one kind of- N ku chaŋ, o ni ku chaŋ vali o tima maa, n-vali tira maa o ni maa chaŋ n-zaŋ o yɛla na ni o ti zaŋ baɣa ma loori wula. Look at nonsense. Shɛhiri niŋ a last ni a ni ti lan cross ma a ni cross ma shɛm a ni chɛ ka bɛ kpari lɛbi a nini. neei, di a bi mi ni n ni kanna maa, ni di zaŋ loori maa kpɛhi ni ka yan galim ma. Biɛɣu gba ti ni vaai dala tira ŋɔ maa. M mini a ni chana ka binshɛɣu niŋ kamani din niŋ ŋɔ, a nyini maa maa maŋa ka n yoogi li lala. N ku kamina hali n-lɛli shikuru ni daa nya maa ka bɔhi a yɛla ka bɛ wuhi ma bahina ŋɔ na. Asiba maa zaa ka m be ŋɔ ni bɔra shee hali ni pumpɔŋɔ ka ti niŋ ŋɔ maa. N suhir o ka n ni chɛ ka n kana ti tim sandaani maa ka a chani taali m-paŋ ma dindali maa n daa bi mi n suhu ni be shɛli polo ka n niŋ lala bini maa. Ni kuli n kɔŋla gbihibu hali ni zuŋɔ m bi tooi ku bukaata shɛli. N suhir o. Ŋaba. Nyin ka n guli maa di chani biɛla biɛla lala, a mi di puɣisiri lala maa mi a ni tum shɛli di zuɣu ka a nya ma ka chani biɛla biɛla maa. Nyini m-bi yaa yaa bom a saɣidiri laa bia maa, a ni o maa a saɣidirili m-bala. Ka nyin ka m bɔhiri maa, wula a na mi nya ma a diɛma shee, ka wula ka nyin yɛn bɔri n diɛma shee? Ka m bia maa kɔŋko n-nyɛ bia maa wumya, bom a zuɣu kpiŋ lan kpi, ka bia maa ka o bo o laɣiri lan kpi. Nira a mini o bi kpiri ka fɔsi yɛn bi bɔri a mini o. Wula? Nyini dɔɣi bia maa ti ka yaa yɛn bi bɔri a mini o ka a zaya ni ŋuni ka ka o ka wula? Nyini ka daa nya ka dɔɣi bia to ʒiya a ni bi gbaagi a maŋ ka chɛ ma a ni bi gbaagi a maŋ ka chɛ ma ni waha ka a baŋ di chɛ ka noo dina ka di be o nyaaŋa nyam shia je oi a ku kura maa man yini ka a yɛn zaŋ li kuna ni a ti di n-taɣi a jɛli gba a mi ni niŋ shɛm nyɛ laɣiri maa. Man mini n yidana ti niŋ fitina pam ti nyɛ laɣiri ni a chaŋ a lamlam kana ti di la a yuuni. Gbaai ma a gbali. Gbaai ma a gbali ni n yiŋa. M mi bi lan bɔri ni nyɛ a mini bia maa ka fɔɔsi n-nyɛ li. Wula? Binchɛra lan bɔri bo laɣiri lan paya bɛ ni. Wula? Faralana a boli bɛ laɣiri lan kpanjɔɣu ni. Ayi o binshɛɣu kani. Ka boli tuhi o la. Maa di zuɣu ka ti gba zaa zaŋ ti fara m-bahi ti yiŋa, ti gba bi boli a bia maa a ʒiya ka a yɛli hali nti tu o ni sheeje ka sheeje yuui. Oo, nyin mi m-mali noli. Oo, a malila eh, ŋun zabiri a zuɣu. To laa sheeje taka maa man bi deeri li. Di mi ni nyɛ pampam na ti sani choichoi maa. To ti ni daa yi niŋ jɛra ti ni yɛn vola wiiginima n-vulivuli n-zaŋ niŋ jɛra maa ni n-chaɣi bi zaŋ pilinima n-gati bɔhi a ni ŋ-ŋɔ. Maa bi deeri laa sheeje taka maa oo. Maa bi deeri laa sheeje taka. Nyam niriba ni ku piɛ n-gili shɛm ka a chaɣ o tura kaman a bia maa a ni ku yi o yɛla ni polo. Nyin ŋuni, nyin ŋuni, nyin sheeje ŋɔ maa ŋun ŋɔ ka a kana ti yɛli ma lala yɛltɔɣa ni daa zuua. Sheeje a la ka a di ka guui bin shini ŋɔ. A yi yɛn zabi a tuzo maa zuɣu maa a tooi ti o bindirigu ka o di ka guui. Maa mi bindirigu n-tahiri o na yiŋa. Bindirigu n-tahiri a tuzoro maa na yiŋa. Yɛm o ni o gbaam o gbali ka chɛ bia maa ka o saɣi diri li m-bala. A nya a saɣi dirila a ku baŋ. Daan zuuri n-wa. A yɛn zaŋla a kukura ni a kuna man bia yiŋa. Sheeje. Bahi ya yi maŋa. Ho ho ho! Pua! Malik ni ku yɛra maa, yim bia maa yɛla ni o Di ku tooi niŋ ka biɛɣu kam ka o ma kanna ti turi ti. Di zuɣu ni ku yɛra shɛm bala, yim o yɛla ni. Ma wula ka a bɔri ni a yɛli yim bia ŋɔ yɛla ni ka n yɛl a yɛli ku tooi niŋ? N ni ʒiya ŋɔ, Mufida n-nyɛ ma ka n ʒiya ŋɔ. A mi ka m bi tumdi tuun shɛli. Biɛɣu ayi neegi ti dimma be luɣili ŋɔ ka pa wuni n-kana ti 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 ka ti naan nya n-di. Di ka ti yɛn nya shɛli polo. Ka amaŋmaŋ mi ni di wahala n-gili ya ŋɔ n-chaŋ hal ka namdanim zaa ti chɛ. M bi nyari tuma. Ɛɛn, ka a yɛn ni yim o yaa ni. Ka ŋ-ŋɔ yaa, kum yi mali a lurila saɣiduɣu ni. Shinshɛɣu ma maa ni yihiri ti ŋɔ maa, man ni ku yɛn a yim o yɛla ni maa, yim o yɛla ni. Ni ku yɛn a yim o yɛla ni maa, yim o yɛla ni. Di yi pala a ni yɛla noli o, n dee bi yim o fiila yɛla ni yɛla noli. Man na bi saɣi lala. Ni yɛla shɛm m-bala, yim o yɛla ni. Tɛhim di zuɣu. Maliki, tɛhim di zuɣu ka ka ti baŋ a yɛn yɛli ba shɛm. N ku shɛli diri tana ka yi ka a lan dirila bindirigu ni wula? Kumbo. See, I'm aware, so when I groove, I they try to move too well. Oh, eh. If you don't be hot, no the best, no they try to they throw catapult. Oh. If not cry, you go cry to the well. Oh. Eh. Say na music I be, me I still they do what I like. Ah. If you the love we they share, we they make all the girls they don't know. Eh. Some they say tigari, me I see they look at the laugh. ah, lah. You know hear one kind of matter. See all the girls they they holla. Eh. Ah, eh. How you feeling? Yeah. Me see many more. Ngaba, dim soro. Dim soro ti bɔrila yili shɛli yaa ka bɛ yɛli ti ni ti kpam ŋuna ka ti bɔhi nyaagu ŋɔ maa ka bɛ yɛli ni ti tirisi na ti Alhaji saɣiri gungɔŋ ya. Oh, n kɔhiri kasɛti nima. Yi nyɛ bin paaki blocks maa zuɣu. Tooni maa bee? Tooni maa blocks shɛli din kuli be tooni maa. Yi kuli yaɣi lala blocks maa zuɣu. Junction shɛli ŋmaligi dirigu ŋɔ. Yi kuli ŋmaligi nudirigu du shɛli beni ka bɛ peenti li green. Yi kuli zaŋ lala jaŋa maa gbuni ka bɔhi bintiri wuhi. Thank you. God bless you. Madam, di suhu lammi. Mani. N nyini kamina. Mani. Di suhu lamna. Di suhu lamna. Di suhu yiri Mubasir. bɔri. Mufida wow. Mudassir mini Mufida maa nyɛ di ŋmanila taba. Ni nya a zaa maa yɛma di niŋ ma la viɛlim ka niŋ ma suhupiɛlli. Wow, nyama a ni lɛbigi a maŋ shɛm. Di niŋ ma kamani ni ku nya ma ka so yɛn yɛli kamani so ku piɛli. Subhanallah. Dimsɔɣilo, di chɛ ka ti darigi yɛtɔɣa maa n di bɔri ni kamani a mini a ti di deei tab naŋgbani shɛli ka n ni bɔhi a ni ŋa dimbɔŋɔ ka a dii ti daai ma yɛltɔɣa. Mudassir. Sɔndini ka a be? N nya sagbani ka m bi zaya. Yi ya ŋmaa ba? Yili ŋɔ? N yiŋa ka ti yiŋa, n yiŋ m-bala. A yiŋ m-bɔŋɔ. N tiɛha a bi mi ma boo, bee a mi ma? Ma ni bi mi a, m mini a yi tooi baŋ taba ni mi ni fo. Mani ka bɛ booni Mufida. Maa pun bala yi N ni kana ti ku zani n bɔha yɛn bɔrila alahichi yɛn ŋmaa dini n-ti a lala opportunity ka a tiɛ ni a bo a ni ku lihi ma ka lihi a maa a sayisi ni ku lihi ma ku lihi ma n zuɣu ni zaŋ ti saɣim naba a sayisi n-nyɛ ma. Kamani a ni kuli bi mi ninvuɣ so ŋun kana ti bɔh a yili shɛli ni bɔra ka a dima fiila shɛli a ni dima maa. Lala ka yi niŋdi kpuɣiri kpiin yinim maa. N kani yɛn yɛla shɛm ŋa ba Naawuni ni bɔhi a. A ni kuli lihi ma maa a paɣa kparigu n-nyɛ ma? A ni kuli lihi ma maa rahima rayi. Kamani ti wum biɛri ko wummi small boy ŋɔ ni o bɔri ma mi ni zaŋ ni zaŋ o bi mi o bi mi ni nyɛ ninvuɣu so dini tahali ka o diri ma laafee Buro ŋɔ gba yaa tiŋ shɛli ka o yi kuna maa di zuɣu ka n bɔli tiŋ shɛli ka buro ŋɔ ya buro dimsiri a yuli Mudassir So a ni niŋ binshɛɣu waaw maa di gbunni. Ka ŋun mi Mudassir ni Mufida difference maa nyɛla dini? So a daliri n-kuli yi maa ni wai wai wai. A ka yɛm. M mi ni a ni bahi chɛ dolibu o. A ni o di paai lala. Ti yuli maa di rhyme mi. O ka yi dana a ka paɣa zaŋ ya tabiti taba yi niŋ stupid pam. Yi ni kuli bi wumdi yɛlimaŋli shɛli m-bala. Puɣisi a mini dini. Ka mi ni hali di nyaanga maa bee ka man ku zaŋ man ku saɣi ka a bo ma niŋ maa n zaŋ ma niŋ yi yili ŋɔ n tiɛha a bi mi bɔhi baŋ n yɛltɔɣa ka bɔhi baŋ ma. Hey, Mufida. Zama. Zama. Zai kanka. N zaa mi labisi n nyɛma o. Zaa mi labisi o ni nyɛma m bi neei. Wula ka n daa yɛli a tibili n kpɛma o? M bee yɛli a shee ŋɔ maa m bɔri ni na nyaami ka ŋuni zaŋ a zali ka ŋmaligi kum maa. Lala gbali kura neen kura ŋɔ maa lana m bee a daa lahi tuɣi zaŋ o napɔŋ chana dundɔŋ ŋɔ puuni. Eh? Nyɛ o mirigi o ni daa yuuni maa ka o yɛn gbaai ma na la. Ka nyini ka n yɛli ma, yɛm bi yɛm n lahi bɔri ni nyaagi o. N ku zaŋ n yuunda bɔŋ wɔɣisiri a noli maa, ka pa takahi diri di zuɣu. Ninsal yina zuɣusaa kul ni ʒi ŋ-ŋɔ, ka a chuɣu zaŋ li wɔɣisiri a noli. Aʒia, a doo mani, n nyini yɛn a doo mani yaa ni doo. Yaa doo yoo lahi kara yili ŋɔ. O lahi kara yili ŋɔ. Lala ka n yɛri a maa. Ai, aʒia yili ŋɔ ŋuna, ai, ŋun ku. Ŋun ka ŋuni n-yɛri a ka a N yɛn chaŋ ti va nɛma chaŋ ti kuli o ka n yɛn chaŋ ka o zaŋ ma tiri pua. N chaŋ ka o zaŋ ma tiri pua. Man bi baŋ yɛtɔɣ shɛli din naandi Mufida hankali ka chɛ n-dol o hal n-dol o ti sɔɣi kaman yɛtɔɣili kam n-yɛl o. Din ku yɛn niŋ ka o ku saɣi ti n suhu ni bɔri yɛtɔɣ shɛli. O mi a ku yɛl o li ti naai di bi ŋmani ninsal ka a diri fiila. A je ku lihi ni ʒiya shɛm. Man bi mi yɛtɔɣa maa ni yɛn gba a bi nyaŋ ku yɛri ka n pun ʒiya. N ku yɛlila noya Mufida ku yɛli ma a yi ku saɣi ti ma zuŋɔ n zali a bakɔi ti yɛn yirina ti lo a mali. Ti ni di saha shɛli ŋɔ di tu ni Mufida be n ya ka n yɛm ni ʒiya shɛm ni yɛra ŋɔ sɔŋ ma ba sa boli ma ni ti ya ni ni ʒi shɛm ni di bi niŋ o nyaɣisim ka nira ka shɛli zuɣu Mufida zuɣu ka n na ʒiya ni ʒi shɛli ŋɔ ka chɛ yi ku yi sambani ti nyɛ so yɛn niŋ bolim ni niŋ amiliya di bɛ n dani to amaa pirila n suhu ni yooi maa zuɣu. Amaliya maa Kaman yaa shieje so m-bɔri ni o da ma hankali. Ni yɛli ni shieje maa kaman binkpiŋ bimpuŋ binlaliŋ kaman bayaɣiti ni daadam. Kaman hal o ni di malila biɛlifu kaman nyin ni mali shɛm maa hal o ni di malila di pirigili. Man ni bi yɛli ni shɛli wahala la mi wahala la mi wahala la maa ka Mufida chaŋ ti bɔra. Mufida mi bi wumdi n yɛtɔɣa domin man yɛri ni biɛɣukam Naawuni zuɣu man mila wahala la n yɛtɔɣa. Faralana din miig o yaɣi m-mil o yɛtɔɣa, bia maa mi ni o ku wum n yɛtɔɣa. Di zuɣu man ni yɛn pahi shɛm m bia zaŋ suɣilo ka ti nya wula ka ti yɛn doli Mufida chaŋ tooni ka domi m nabila mi ni yɛn yɛl o shɛm. Aʒiya, lala niri maa o yuli? Wahala la maa ni Malik. Ka daɣila Malik zuɣu ka Mufida dihiri ma vi shɛli o ni dihiri ma maa. N niŋ bo? Vi kam Mufida dihi ma. N dihi nyin ŋɔ vi? Aʒiya, man na ʒi n-nya Mufida n-taɣ o zali ka o bi yɛli ma yiriba. Kaman niriba n-ku dihi ma vi ka di bi ŋmani ninsal n-nya ma. Bo bia ka Naawuni daa yi zaŋ ti ma? Naawuni ni m deei ma zaŋ suɣilo zaŋmi suɣilo yuŋ ŋɔ n-labina nti a mini o fiila din yɛn kpalim shɛli nyɛla a mini o fiila maa dini yɛn kpalim m mini o fiila yuŋ. Ʒiya kpaŋ maŋ ka chɛ di muɣisi ma pam. A ka problem a ka pro chɛli yɛlli kam n niŋ n nuu ni m paɣiya pam m paɣiya pam. N na chanila deei n zuɣu so puuni. Okay. Din ŋuna m puhi yɛlli ma. Sorry. Oh, ka dala nyini chirisiri ma n nya ma shee ma. Ha? Nyini bɛ chirisiri ma maa bo. Nyini n poti n goli sabiri mufida nini n niŋdi kam ni mufida di saɣi tima ni bɔri shɛli maa bɛ ka laa. N bɔri bia ni niŋ amiliya ka a po tia ni naawuzu ni ku nya bia maa. Ninsal boli nya a ku ʒiɛm a bɔɣa mala liman be luɣ shɛli polo nyama dundoli ni din zaya bɔɣa mala binshɛɣu ka ka fara lan nya a ni ku lihiri mufida maa kpee bala eh? Ya a ni ku lihiri o maa a kpee bala a saa lan kpee bala bɔɣa mala bɔɣa ni tooi zaŋ a ni tooi diri o o kuna o ku kuna nyama bɔɣa ni zaŋ binshɛɣu ka a ka Masa, n ka binshɛɣu m pa so hali n yɛn di gba di nyɛma mi tɔm. To di nya ka di yi wula hali ka a ti kpɛri o yɛla. To ni bɔri ni a baŋ shɛm nyɛm ka ariziki ka n zaŋ doli Mufiida. Mufida suhu n-yu ma. Mufida ŋun suhu yu a. Mufida ŋun suhu yu a. Shɛje daa n-tuuri a. O suhu yu a, bɔɣa maa ka o suhu yu a. Eh? A chani niŋ a tabibi m-bɔri a fa bia hankali ka bɛn yɛli ka a jani Mufida suhu yu a. Hey fa, chɛɣu zani a tariga. I ti pa nya a mini o ni zaya. Eh? I ti pa nya a mini o ni zaya. Dindali maa a ku baŋ a nyom shee ni pali lɛbi a nini. Bɛn yɛli ni o suhu bɔɣa maa ka o suhu. bɔri moto zuɣu. Piɛm. A shee ka n bɔri maa. Alaafee. Maa n nyɛma ka n chani chani shɛli ka bɔri moto maa ka alaafee chani din bala. Bo ka ami ami so ami so ka bi booni o mali. Lala small boy. So ma mufida ma yihira wahala ni ka a saɣasiri wa kpɛri wahala ni. O zuɣu a bɔ ka o mala. N yɛn ti gba nyɛla tom zaŋ ti o. Kamani chani n ti yɛn ni o tɛhim o ka o line nya o bom o biɛhigu o kpɛhili shee. Ka ti ka ti yɛn ni shee ka a bɔra pirila ni chani ti yuli o ya maa. Ka a yuli maa gba m ba n-nya a. Ya future husband. Ka di nyɛla m ba n-yɛn zaŋ o ti a bee m ma n-yɛn zaŋ o ti a? Vida di yɛrila. I mean like, n zuɣu bi ko mala. O ka binshɛɣu nyɛ n ti nyɛ o la tom. A bi nyɛ o biɛhigu shee yɔ. A bi nyɛ o ni be luɣ shɛli polo. Bi ko mala. Bin tum bin nyɔŋ ŋɔ. Ŋuni? Ŋuni? N zuɣu maa ka yɛri ma o nyɔmi. To n kamina ni n ti yɛli a yaa. A nyɛ zuŋɔ n je a. N kamina ni ti yɛli ni a chaŋmi ti liri o hali n yɛl o hali nti nyɛ o tapaɣa. A ni mali shɛli zaa daa yɛli m-bala. Oh yes. Ka ku feel comfortable. Ko class nya. Ko class. Ka nyin class n-nyɛ maa. Magafara. Makaona ka a yina ti yi do sambani ni. A yu Dagbaŋ tiŋ maa? A lan yɛri ŋ-ŋɔ maa di malila dabiɛm haba. Maa m-pili li nyubu ka zuŋɔ di tuhimi ti ku nya bɛ taɣibu. Saha shɛli kam di bi taɣira. Mister Malik, ka wula ka o doya ŋɔ ka i bi zaŋ o chaŋ ashibiti ka ti o zaŋ o? Man n jɛmi ni n yɛla because di bakɔi n-ku bɔŋɔ. Ti daa suhila Dagbaŋ ti shɛli din ka bi ti ti ka ti na n-niŋdi biɛlabiɛla. Sɔhi maa ka so zaŋ o chaŋ pharmacy shɛli din kuli be nyaaŋa ŋɔ maa ka bɛ sabi tima. Tima maa mi malila liɣiri because n kuli ni da tima paai kaman ʒi bunahi zuɣu. Dama n na bɔhi zaɣ yiŋga liɣiri gba di yɛn daa di zaɣ gaŋ kam 100 cedis. Kaman yo na nyum Dagbaŋ tim ma o nyuli naa. Ka a ku ʒe ŋ-ŋɔ ka yɛn ni o nyum Dagbaŋ tim? Eh? So o nyuri gba ka a bi nyari improvement maa, di tu ni a zaŋ o chaŋ hospital. A ni chaŋ o sɔŋ maa, so a mi la wula ka di yɛn endi? Mufida, Dagbaŋ tim maa. Ti bɔ ka bɛ yɛn neei ta maa? Prescription list maa do duu. Bo? Zaŋ ti ma ka n nya. A kpuɣili mi yina. Dɔkta maa gba ka o yɛn sabi ti ma ka bi sabi bia n ku sabili pam lala di zaɣ gaŋ kam mi M ma, di yɛri lala a bi mi nyɛvili ni be shɛli n kanna pumpɔŋɔ n ku di saha ni labina pumpɔŋɔ. Mufida. Sundiya mi ka sundiya o bi yɛri wumda. Ka wula ka ti yɛrila fuila saha shɛli kam a daa tahiri yɛri ni a bi bɔri zuŋɔ ka ti yɛri ni Naawuni ʒini ni mi. Yaɣa yaa zaŋ li zali. Mari ka puni maa nyaaŋa o, man bi nya li. Ma man lihi duu zaa m bi nya di ka puni maa nyaaŋa. Ni mi ka di tam shɛli polo maa gba bi zaŋ li. Di ka nimaani. Ma, ma yaɣa, ma. Malik, a mini chaati chaŋ ti kpa flight. Tima maa zaa m bi nyɛli yin wuhiri. M bi nyɛli, so man decide mi is either ka a chaŋ bee ka n chaŋ. Kumasi bee Accra. Because man ni gili ya ŋɔ zaa m bi nya tima maa. Di zuɣu wula ka ti Isima, nyin ŋuna binshɛɣu kam din ku bi tu ni a fɔ, a fɔrimi ʒiya. Wula? A ba n-labi kpi. Bee a zaŋla zaŋli ka n kpi? A nyɛ m baaba ni ni kpi gba. Di ni nyɛ m baaba n-labi kpi gba, naanzuhi diri so. Ka boli m mala ka a yina ti niŋdi suhupiɛɣu yɛtɔɣa shɛm ŋɔ maa? Di mi ni nyɛla a zahinla zahinli ka n kpi yaa. Kpim maa ŋuna di zaŋmi guli ti zaa. Maa a ni ʒiya ŋɔ kpibili n-ku lan zaba. Eh, Mufida. Aisha, m ba ni di piɛli ni kuhiri nintam shɛli ŋɔ na ku saha ka lala nintam maa ka di yina ninni. Aisha, n ku tɔɣi maa ni zuŋɔ nintam shɛli din yirina ninni maa a na mi nya ka di yina ninni. Ka bɛ lee taɣi li Mufida. Kai, m ba ni m paɣa m manim zuɣu, kai din niŋdi lala a chɛ n suhu saɣim pam. Eh? Ka bɔɣa man niŋ a ba ni di o nyɛvili ni ka di bi niŋ a ŋɔ maa, ka bɔɣa man niŋ a ka di viɛ ni a ku fiɛhi nyahi ŋɔ. Aisha, n mini Bra Malik, n yɛn a chɛ ka o yina ti bo ma ka a zaɣisiri ma. A mi chɛ ka o yina ti bo ma ʒiya a ni kɔŋ ma. Ka lala zuɣu ka a kuhiri maa? Di zuɣu ka a kuhiri maa? Di bini ŋɔ maa di nyuhirila kom kuhima kuhi palli nyama hali di niŋ a mali kuhigu bee ʒim nyin kuhi pali bini ŋɔ ni. A nya dina, ai, man mi la yɛtɔɣa shɛli. Ti bia takahi bi mala. Aba. N bia takahi bi mala, amaa di zuɣu ka n yɛla yɛn ba ni di beni. Ni niŋdi maa di naan ku niŋ. Ni chɛ di bee m-piigi a shɛli. Naawuni zuɣu maa mi lan diɛmdi mi. Dim suɣulo di nyɛla diɛma n-chɛ ka m baŋ a diɛmdimi bee nimmɔhi Dim suɣulo n kpiya. A daa loori ti ma? Just to make you happy. Wow. Loori ŋɔ maa kɔŋko a ku ku ma m-ma di lan yɛli shɛli. A mi ni lahi ka ba loori nyina kpalim ma m-ba m ma ko ka m ba n-ka ba di zuɣu nyina kpalim ma m-ba di zuɣu n zaŋdila m mini yili ŋɔ ni poli shɛŋa ni daa yɛla maa ni yili shɛŋa din pahi maa zaa nti pahi loori shɛŋa din beni maa n zaŋdila di zaa tiri a ni a gbubi m mini li ni m ma maa Naawuni zuɣu. Dunia ŋɔ ni biɛhi ni kpiɔŋ, dama paɣa mini doo ku tooi beni ka paɣa su binshɛɣu kam. Dinzuɣu n gba bɔrimi ni a pali alikauli maa ti ma dunia ŋɔ ni biɛhi ni kiama. Di zuɣu ka n yɛl a yi m mali fiida pam maa. Fiida, a chami ka niŋ bɔɣu gbaai ma ka niŋ ma yoli. Naawuni chɛli ka m mi a ba maa ni daa yu a shɛm domi a yɛliya ka a ba yɛli doo m-bi nya. Naawuni mi ŋun su m mini a zaa ka su binshɛɣukam. M paɣiya pam a ni entrust binyɛr shɛŋa niŋ n nuu ni maa ti tabili a maŋa. To amaa n gba yɛn suhi a mi ka yɛli ni Naawuni n-nyɛ naa, Naawuni ni yuli m mina, Naawuni ni gbubi ti. M paɣiya pam. M paɣiya pam. Something special. O lahi chaŋ maa bɛ yaa mi ni a kpaŋsim ka o nyubu yɔɣu. Ashibiti maa naan kuna ti nyu coke maa shɛm maa dabiɛm gbaala maa. Ka ba batilani maa nyin polo la. Chaŋ ashibiti maa bi saɣim n suhu pam bala maa ka n kuna ka a ti n diri a ti diri fiila ka bala maa. Wow. Sorry. Sorry. Chaŋ maa doctor maa yɛma ni m mali I won't say this in here. It's so joy. Wow. Bolima. Achadi biɛm gbaama pam. Mani kpɛna ti yaan suhu saɣim zaa mi la. Mani niŋ varisa ka nya a suhu ni saɣim ambish. Tiri gba mi ʒi ba. Mani ni nya yɛn niŋ shɛm va tuŋɔ vangali tuŋɔ shɛm ka a ti ku ʒiya ni di bi ŋmani a suhu saɣim yɛn. Ama no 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 maa mi ha do tali ka n wuhi ma a gbaai o doo na di bi tu ni small thing ka di vari girigirigi na wula. Nyɛ yaa so a mi leen chaama furi. Ka furi ku tim maa packet ni maa mi yaa mi ku tim yi. Very soon a yɛn leela daddy. Wai ni dɔɣi hall ŋɔ ni zaa din skaati. Maa mi ban pun mali bihi maa irin born 3 nim maa n zo so bɛ di hawa born 3 maa mi hawa. Ai ma fansi ka daa bi yɛli born 3 virgin. Listen, whether born 3 born 4, ma mi la n dini. I understand yeah, so yuŋ ŋɔ ka so nyɛ yɛla. N ba yahaya o. As usual, maa mi favorite. Nyaa doctors yɛli. Eh, ʒiami. Yeah. Eh, ʒiami. No, di bi tu ni yɛla. The bed. No, di bi tu ni yɛla. Let's go for my surprise. N ku je binshɛɣu din dabda a mi la o a ti ku yɛn dɔɣim dɔɣim a bi suŋ. A mi doo ni a di bi tu ni so nyɛ a bia kana biɛhim na o ku nya o ka o zaɣila dapala m-bɔŋɔ. Doo vari ni bɛ yɛn lo o bia ŋɔ ni. Ini ŋɔ Dagbaŋ dabba n-ku nya ya mara ni nyɛ so drink ŋɔ a ku mi ni ni lihiri maa m bɔrimi nyubu m mi ku tooi. To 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 nyam ko n ku yɛn kpuɣi ma nyuha ka na ku kpalim fiila ni. Ni zaɣ kam ti yɛn dɔɣi ka a deei ma dɔɣi. A ku bɔri ni n deei puli maa gbubi ka o gba yɛn deei li mi. Ayi din ŋmari ku tooi deei dɔɣibu ŋɔ ka n ni ku bɔri ni a deei. Alright, before ka n tam maa, biɛɣuni Sundia so yɛn kana maa, o mi o yɛn kana mi ti be ti sani. Be ti sani? Che. Eh, wai wai tam tu be. Jaani. Eh, jaani ko space. Aka Brown, an shima halli abu gombo go ti zaa ku bela yi. Ka ti ku ʒiya ŋɔ ka yɛri ma ni sista Sundia sani kam. Ah, man n ti zo paɣa n bala o ni tooi kana kpe ŋɔ at any time ka bɔn bɔri. Last week maa ku call ma ni o yɛn kana mi, o bɔri ni o ka artist yɛn kpe ŋɔ and o daa bi tima specific day shɛli o yɛn kana so sɔri maa ka o so call yɛli ma ni o kana. Di zuɣu yɛn kuli mi na kpe ni o nɛma bee? Eh, o kam ti bɛ so di niŋ malim one of visitors rooms maa ka o kpɛra. M bɔhimi, yi o yɛn kuli mi na ni o nɛma ka ti zaa beni bee? Yeah. Hola. No, m bi m bi understanding a ni putiri a behavior shɛli ŋɔ maa. N tizo paɣa m-bala ka o yɛli ni o yɛn kanami ti be n sani ka n ti o soli ni o kana. Fine, n yɛla. Di di nyɛla a ʒimi ka o ti zaŋ o baaji paana ka n yɛli o ka a mini o ti be ti sani. Ban yɛli a ma, hali yi kuli bi yɛla long ago ka ti yɛli a zuŋɔ n yɛli a ma. Ok, listen, yi di bɔra n di bɛ n yɛla bee ʒiri ka a di ti ku ʒiya ka o gbubi o nɛma bahi. Pa ka n yɛla that means n respect a ma, m paɣa n nyɛ a di tu ni n tahi lala jilima. Ka n yɛla ka a ti ku lan niŋdi a nini polo lala. Pa ka a yi di bi yɛla a bɔhiri mi. Ka n yɛla ka a tum ni biɛhi. Yɛn tum taali bee a di a ni ti yɛri shɛm ŋɔ doo. Bɛ yi saɣi. Abraham Alex. Mufida Mufida Bɔɣa niŋdi shɛm maa boli bala. Nyama, a mi lan ʒina bee doo, dini n-nyɛ doo yɛligu o ku malila m mini m biɛli zaa ka ti be yili ŋɔ maa. Dini n-nyɛ paɣa ku mali m mini m biɛli. Paɣa tuma m-bala maa, yim ti duɣi yima nti mali buɣim n-duɣi bindirigu ti ti ka ti di. Di ʒiɛm barisiri foonnima m-bala. Di ʒiɛm barisiri foonnima. Yiɣisima! Gari maa kum mala bee a ni deei foon shɛli ŋɔ maa di di takahi maa ka foon maa nyɛ daadali foon maa nyɛ daadali a ni ti naai bee lee wusili ba yaa yi ni ti niŋ bindirigu ti ti ka ti di laa ka Alhamdulillah. Man paɣa Naawuni ni n ni yiɣisina n-gɔni lamlam ti ya lu ka lu a biɛli nuu ni, ka o niŋ ma amiliya ka n kuna ti gbubi puli ʒiya m-paɣi Naawuni ka o tom da foon ti ma. Nyin ka dagɔri suŋ ŋun yɛn yina gba n-ti ku puhi a niriba puhiri suŋ balle o ti nya foon ti a. Zaŋ chaŋ ka ban takahi m-bala. Zalima. N puli ŋɔ maa bɛ yɛn niŋdi damdili man je yi zuɣu. Ŋun fi daa maa ka a yɛ shɛm maa. A yɛn niŋ duɣi ti a boo? Di lan duɣi ti ma. Di lan duɣi. Di lan duɣi ma ka a yɛ shɛm maa. Niŋ ka dagɔri suŋ mani. Ka nyin ni ni mali dagɔri suŋ a lan mali di puhi ka yi. Wula ka niri dɔni ni o vuhi ka di ku nya hehehehe wula? Mufida tuma zaa m beni ni ti daŋdi ni so saɣiri ti ni ku tooi nya doo ka o niŋ maa miriya. Mufida n-yɛli li ka shɛli lihiri ba ka shɛli nyɛ ni zaŋ o ʒili duu ya ni o tum ba. Mufida Labiya. Mufida yo ka a ti o yim ti duɣi bindirigu ti ti ka ti di a ni ti du maa kum bi mala. Ka Mufida tuma a ti ni takahindila ti daŋ ŋɔ ni ni doo yina ti saama ni ti daŋ ni zaa ni ninvuɣ loya nyɛ ti ni doo ni doo jɛma ni di zuɣu ŋun pahi Naawuni a ni niŋ amiliya na ti niŋ yili ŋɔ maa. Mufida, a noli yɛltɔɣa m-bala. Ehe, ehe, di di tu ni o yɛma ni shiri kam maa, a nya bo, ka shɛli nyini n-ku o yɛn chaŋmi ka chaŋ mi ni a paɣi yili ŋɔ. Ah, Mufida, din ku niŋ ka a yi daa nya ma shɛm, a yi daa nya ma, a ni ku zɔri ma shɛm, laa n-tu ni a zo. A binzɔrigu nyama, di tu ni o gba nya a binzɔrigu. Mufida hali o ku ka yɛlimaŋli gba a ka soli ni a yɛl o ni ʒiri ka o ma. Yaha yaha nyɛla a yiko ŋɔ. Zuŋɔ daba ayi a kpuɣila biɛhi shɛli ka m bi mi a ni chaŋ kɔhim lala biɛhigu maa shɛm. M bi mi ŋun wuhir a ka a niŋdi maa. Hei, di yi nyɛla so n-wuhir a. Mufida yi di yi nyɛla so n-wuhir a, dam yɛli ti lana ni a jɛviri. Ka o yɛl a ni a chaŋ ti duɣi bindirigu ti o ka o di. N-fila ka a bi niŋ girigiri n-guui nti duɣi ka na zaya. Niŋ pɔri ni n-yɛl o lala. Ka ton yaagi a noli yɛl o nua, Yaɣa chani. A pun bi mi lala. O ni yɛl a ni a chaŋ ti niŋ bindirigu maa, tɔ a ni yiri guuri ti niŋdi tiri o na. A ti gbaya niŋdi niŋ. Mani m bi yɛra la. Ka daa bɔri ni a ni ʒiri ka sundia ŋmani paai. Hei nyini, a naŋgban chofu ŋɔ maa, n yɛr a saha shɛlikam. N yɛr a saha shɛlikam. A yi tinda ni taadaŋ o, ni taadaŋ o, dimbala o diɛmda, dimbala o diɛmda. Tin ne ku suhi a nambɔɣu niŋ a miriya kuna ti ni ti ti suhi a nambɔɣu ka yɛn ti tahi ni doo bi saari ma. Ni doo bi saari ma, niŋ ka dabɔri suŋ bia ŋɔ. Nyini m-mali dabɔri suŋ boo? Nyini m-mali dabɔri suŋ. Bua m-bala ka bi saari o daa. Nyama, n bela chelo. Ka nyini n-nyɛ tuuli o yɛn niŋ puuni, ka nyini mi n-yɛn nyɛ bahigu. Bɛ ni yɛli ni a di mali tumdi tuun kpɛma, wula yɛn niŋ ka ti ti? Tom biɛla a nyɛ zuŋɔ wula yɛn tuhi gaasi ŋɔ yim ti puɣisi la mali buɣim tuhi bindirigu maa kaman di bee ka o mi ni ku niŋ laa kaman yi yili ŋɔ ka chi o bee ka o Bindirigu maa ka chi. bɔra. Hey, fo maa noli, di pala a malila noli yaɣi, bindirigu a bɔra. No, nyin pii maa bɔri, no, chuɣu o tuɣisi o yiɣisima, nyini yiɣisima, yiɣisima. Di bi nyɛti, di bi nyɛti nima, di bi nyɛti. A bi fo a A mi ni noli baŋ ni a ku noli tooi maa, yiɣisima, ka a kuli a yiŋa. yiɣisima. A noli ŋɔ maa man yɛra a bi foli ni ŋmɛ m-mali. A bi foli ni ŋmɛ m-mali. Chama niŋ loma. Di di saha nimaani a wuya o yaari di saha chama cham ti niŋ bindirigu maa ni maa. A daa pun yɛli ma ka n ku mali yɛtɔɣa. Mufida a kpuɣi a maŋ hoo biɛɣu ni ku neegi din pa bisiketi nima nyama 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 di pa bisiketi nima drinks ka a nyura di ko zuɣu ka a bɛ ŋɔ bee ka lala shɛɣu zuŋɔ niŋ a tariga a nyɛ a nya ni gbubi bini maa ka buɣisi niŋ binshɛɣu maa ni ti pala n gbubi binshɛɣu ka a buɣisi laa bini a ni baŋ ni sheeja nim gari a taba ka yɛn gbubi bini ka a dariti deei di nuuni ka kahi diri fuzuŋ ni. N viɛli ku n ku bɔri ni a sheena n-ti kpe kichin maa ni nti yuli bindiri shɛŋa zaa a ni so ʒini kuna ni bisiketi nima maa o diri zaa bini ŋɔ ka a yi ni paai o diri zaa. Ni ka taali ni ne ni niŋ ka n gba nyɛ paɣa ka m be ni be shɛm ka a niŋdi ma a niŋdi ma shɛm maa ni ka taali dama a ni nyɛla ninvuɣ so ŋun ni tooi yɛli a tizɔro maa yɛlimaŋli. Eeh Mufida, n gba yi ti kuli tooi ti diri a ni diri shɛm ŋɔ maa din yom ma samli. Binshɛɣu lan ka kichin. Ai, maa ma maa tooi chaŋ ti yuli binshɛɣu nɛma. Ni so ku daa bi diri shɛŋa sa. O diri zaa. A mi o lee dirimi ka di yiindi bahiri tiŋ bee bi bo dibu m-bala maa ŋun kom mi. Zahima zahima. Di dura, sheema. Mufida wula wula ka N da bindira na ti zaŋ za saamba zuɣu ka n dali maa. N zo ni mi a kana mi zaawuni ŋɔ ka a yi sib biscuits maa mini drinks maa zaa nyu naagi. A bɔrila lala, chɛ yɛlibu, a bɔrila lala. Saha ŋɔ maa zaa ka a di kuri o ka o chaŋ o chandi. Ma ti di yɛn vuhimi ka ti. Mali, a ni lu fida shɛm maa, a tin ku ni la shɛli. N yɛra maa, a tin ku ni la shɛli. A ni lu shɛm maa, so n-zaŋ lala niŋ a tuzupaɣa ŋɔ, a suhu paligi. A nyama yi kpɛrila. M bi bɔri, m bi bɔri, m bi bɔri ni a yɛri ka booni n tizɔpaɣa yuli. M bi bɔri ni a yɛri ka booni n tizɔpaɣa yuli. Ɛhɛn, o pun mi o mi. A bi fɔn di kpahi ti paai. Kɔi ŋɔ ni di ti kpahi hamba. Hamdan, n ku labi sundiya tapaɣa n ninni. Ka ni lo shɛm maa, bɛ ni niŋ a tizɔpaɣa maa suhu paligi. Shila maa, a ni shɛm maa. Oh! Oh, fine. Mufida, di ka taali. Di ka taali. A bi yooi paai bɔɣu ka tooi nyɛhiri a nintaba. Oh. N ŋɔ o dabba la n-nyɛ bia maa, din tahili ka o niŋdi laa. Di lihiri ma. Ka ʒiri ka m. Ʒiri ka o ma. Bɛ pun yɛli ni o laɣiri a ma ka n chihira. Ka yuma ŋɔ ka bɛ yɛri ma li. Yi ku yi ka a sɔɣi kpɛna. Bɛ yɛri ma ka n lihiri a nya yi kpɛri laa zuɣu m bi zirisira. A mi o nyɛhiri o ninni. Ah, ka kuli niŋ ya taali. Ya ka kuli niŋ ya taali. Mufida. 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 Di niŋdi ma nincheesi hoo. Eh, di niŋdi ma nincheesi. Bɛ boona ka a ku tooi sakaya ni n yɛli ma a wumda, ŋun yɛli ma a wumda. Amaa bia ŋɔ maa bɛ ni shini o kpe daa ni paai chicha. Ŋun yɛli ma a wumda ka daa mali bɔla a ni yuli ni o yɛli ma a wumda. A mi naan ku nyɛ noli bumbɔŋ niŋdi a yubu ginda ka n shina maa. A saha naan tooi ku ma mi bee a tahila bɛ ŋɔ zuɣu. Bɛ daa mali di binshɛɣu ni bɛ maa di tahili barika ka n lihira ka bɛ garigira ma. Di zuɣu di ni pa dini a naan ku ma. N ni kana ti kuli a biɛli zuɣu, n ni bɔri ni m baŋ saha shɛm, ya ni kana ti kuli a biɛli zuɣu. Dini n-ti a ya lala yiko shɛli a ni mali n-yɛri ma ka n shina maa, dini n-ti a lala yiko maa. A ni ku tuhi ma soli sambani ni a ni tooi yɛli ma a ni yɛri ma yɛtɔɣ shɛli. N ku yɛla li zaaha ka shɛli bi kuugi. Man ka a yɛri shɛm maa? Mufida, di yi bi nya wumsibu o yiŋa, o zaŋdi li mi n-kpe doo yili. Man bi nya ka zaŋ kpɛra, to a gba mi nyin ni nya wumsibu maa, nyam shɛli polo zaŋ chaŋ ti biɛri maa. Nyami! A takahiri kaman zuɣu o, man ŋuna, man kpaŋ maŋa yiŋnim ni wumsi ma, kaman tooi kana nti be a biɛli yiŋ maa. A ni ku be yili ŋɔ hal a chira a lan bala. Do suŋ na mi n-kpɛna yili ŋɔ nti bɔhi a yɛla. Do suŋ na ʒi biɛri. Di pa ninkur so ŋun daa ti kpɛna yili ŋɔ nti bɔhi a yɛla. Do ŋuni n-na mi n-ku kpɛna yili ŋɔ ka di nyɛla so m-bia zuɣu ka o kpɛna yili ŋɔ. To man moya. M bɔri ni n biɛli ni o wumsi ma. Bɛ ni wumsiri nir shɛm, m mali o kuli siri o yidan yili, ka n kuli nti mi jilima tibu ka a dini ŋɔ maa kpee. Ka a dini ŋɔ maa kpee chaɣ n yɛla, chɛ ka zuŋɔ ka di niŋ a tariga ni ti pala n-yɛr a yɛtɔɣa, ka a yaag a noli n-yɛli labisi ma, a ni baŋ ni shɛjanima bi garila taba. Amaŋmaŋa maa gba ku mi ni a ni gbubi binshɛɣu n-ʒiya ŋɔ maa, di zuɣu ka a nyɛ noli n-yɛli ma hal nti naagi ka n lihira maa. A shɛhi mi laafa tuɣiri tam ni n ni gbubi binshɛɣu ŋɔ maa. Chaɣ a nuu maa Di dahili ka a yɛri ma barika. yɛtɔɣa. Chaɣiri do Di tiŋa ka a dahili yɛri ma barika zuɣu. yɛtɔɣa. Man ku saɣi ŋme a. A ku tuui. Man ku saɣi ŋme a. Dama n ni gbubi binshɛɣu ŋɔ maa, m bɔri ni n sa di o dahili barika. So n ku saɣi ŋme a. N yɛli maa yuli, ma paɣa n-nyɛ a. Ka a mali nia ni a bee n-kuli a biɛli maa, a mi bee n-zaŋ o lɛbi a yidana. A ni kuli doo yili din yu a sani. Ɛɛh, di bi nya mani. Cham ti niŋ bindirigu ma ka n di. Zuŋɔ a kuku maa, a kuku so a ni mi ka o duɣiri tira maa. Di ŋmaai. Mufida, ka lee zaya zuɣusaa bee ka fibira? Ni ku zaya shɛm ŋɔ laa ka yɛn zaya ka yɛra. Cham ti niŋ bindirigu ti ma. Mani na zaŋ binɔri shɛli. Cham ti niŋ bindirigu. Nyuli. A nyɛma mi labisi. Dole ka ni yɛn labisi. A nyɛma mi. N biɛhi. Sundiya wula. N nyɛ paɣa mi. O ku nyɛma mi tapaɣa. Man ku ʒila kpe ka o yina. Ʒiri ʒiri ka o ŋmara ʒiri ʒiri chuɣu lan nyɛma ka a mali fushia ŋɔ kaman ŋmɛra ʒiri. No, a a a a a yi daa m-bala binshɛɣu mi ti kuli niŋ a susu a kɔndom ŋmɛbu. Yi nya kana ka a yɛli bi O yɛlimi ni hali a maŋmaŋ ni daŋ shɛli ni o yɛn ŋmɛmi suugi a zuɣu ŋuni n-yɛli li. A naan yi ku saɣimi ŋmɛma, nyini n-yɛli li. A na ŋmɛ o, a kpe m-bala ka a ŋmɛr o. Ɛn? N yɛr a saha shɛli kam ka a daa ku to zuŋɔ, zuŋɔ, ɛn? A kom maa pariya. Yisima. Naa sima ku yisima di yisima. A wumda? Yisima. Cham ti kpaɣi a nɛma. Chama, chama, yisima, yisima. Bɔ ka sundiya niŋ a saha shɛli kam ka a mini o ŋmɛri ginda? A yɛn tooi mi daŋ ti ma? A bi nya o ka o tab o jirili nyam din mɔhi shɛm? Ʒirila n-nya, ʒirila n-nya bee m-bi nya ka a yi yima. O yi nya a tapaɣa, a di niŋdi o mi ni a ni deei suhu pahi di zuɣu. Ka o nya ka a ni o labisi. A nya o pumpɔŋɔ binshɛɣu kam yɛn ka a ni mali a mi nahinda ka mi ni n-chɛ binshɛɣu wula ka a be shɛm bɛ ti ku yɛn yɛli ka a chaŋ o ŋmɛbu n-nya o n-nya o n-nya o n-nya o n-nya o. Cham nyama cham ti paɣa a baaji. Yaa cham ti paɣa. Nyama ti ni mini a ku tooi lan beni. A bini maa nyaŋya pam. Di nyaŋya pam cham ti paɣa a baaji n sɔŋ ti je yɛltɔɣa. Ei, ei, cham ti paɣa a baaji. Wai, wai, wai. Nyɛ sista Sundiya ka a labiri tapaɣisi. Ai, Ah, dabi. Kulima, a yi dɔɣi, m bi zaɣisirila bia maa. A yi dɔɣi. Nyini ka ti lan bɔra. Amaa dundɔŋ ŋɔ ni, ti ni mini a biɛhigu ni amma, ti ku tooi yɛn beni ka a niŋdi ti firimiinsi zaa shɛlikam n-niŋ kaman m mali ti biɛrim ka ti ku tooi yɛli. Aba, taali waɣa ti tuma. Bɔɣa bɔri dundɔŋ ŋɔ ni ka ti bi niŋ taali. Bɔɣa bɔra ka mani ŋɔ ka m bi niŋ taali. Yurilim bɔɣa bɔri ka m bi taali. Ka a po tia ni a ku chaŋ nti zo paai o ni nyɛ vuhim. Ni o bɔri ni o kuli doo ka chɛ o ka o kɔŋko beni. Di zuɣu ti ni ku mali yɛtɔɣa yaa ni doo bi saari ma. M mi bee m pirim maa zuɣu n-chaŋ ti doli do so suhu ni bi pɔra. Cham ka chɛ ti ka ti vuhi. Chama! Nyama, yiɣisima. Yaa yiɣisima. Ti ni ŋuna ti chɛ ni binshɛɣu ti tabili ti bia maa ŋɔ. Yiɣisima ka a ʒiya wula. Yili ni ka a daa be ka m bɔhi ma, a tooi lan kuli lala yili maa ni? Nyama, ninsal timsi pam ni o barigi. A wumya bo, di ku tooi niŋ ka a ka laamba. Ka o wumda. Aba Mufida, an kiri ni binshɛɣu maa, a bi mali. Beside, lemi mina n daa ka, a daa ka. Ayo, beside, a mi ni puu ka o mali maa. Kuli lemi mina zaa, ti zaa so daa ka. Amaa zuŋɔ lɛma, o daalibarika ni ka a ʒiya ŋɔ. A kuro maa, ya ka a bɔri ni o chaŋ ti kpi? Di bi niŋ. Di muɣisi ma pam ka yi chɛ ka n kana ti yɛl a. Oh! Hamda, Aah! M ba mi ni munafiki. Oh Malik, a daa bo chaŋ ka a boli munafiki? Oh! Yɛlimaŋli ka n yɛl a maa, m mi ni a zuɣusili maa di zami ni ti yɛli n-tabi yɛlimaŋli. Ma ŋuna nambɔɣu ni gbaai ma shɛm, o ni mali puu shɛli maa, ka a kari o maa, ya ka a bɔri ni o zaŋ puli maa kpi? Naa zuɣu a yɛla niŋ ma lahiʒiba pam. Man bi tɛhiri ni n dim n-nya a. Man bi tɛhiri ni a bi bɔri n din viɛla. Zuŋɔ ka m baŋ ni ni mali nyɛvili ʒiya ŋɔ maa di biɛri a mi. A yɛliya ni n daa booi jaaŋgo n-nya a. Yɛtɔɣili mi yi ti muɣisiri ma, di tu ni di muɣisira. Bɛ ni yi mali ma chuuta, di tu ni di nyɛ a kogaliga. N yihi chuuta n kɔbili ni, ka di nyɛ zaɣ kaman bɛ muɣisiri li zaŋ ti nyini. So a bɔri ni di ku ma? No, din chɛ ka n yɛra maa, o ni mo puu shɛli maa, puu ka o mali maa, puli maa, ya ka a bɔri ni o zaŋ puli maa kpe? So ti so tali maa, ti di yɛri tabi yɛlimaŋli bee? Social welfare. Oh, A ni tooi deegi o niŋ a yiŋa? Ya a ni tooi deegi o n-niŋ a yiŋa? A ni Mufida ni mali ma chuuta shɛli dundɔŋ ŋɔ ni? Chuuta dini? Oh, oh, a ti mi niŋ ni chɛ ka a ti ʒi ʒi shɛli a ni ʒiya ŋɔ. Mina Di zaa. teeri ma. Traka. Di zuɣu ka a yɛ munafiki n-nyɛ a maa. Ya di zuɣu ka a yɛ munafiki n-nyɛ a. A ni ka a ti diri fiila shɛli ŋɔ maa, di gari a yaa. A ni yɛri ma yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, n di bi tɛhiri ni din yina a noli ni. To, ti zo simili maa, ti di yɛri tabi yɛmaŋli boo? A je yɛmaŋli wumbu. A ku bɔri ni ti chaŋ doli taba n-diri saɣim maa boo? Ya a je yɛmaŋli wumbu. A di bɔri yɛmaŋli wumbu bee a di bɔri yɛmaŋli tundaa a naan yɛli ma ni n karim n fu. Oh! A mi halaka shɛli ni ni daa be. So ni kar o ka pa vuhi ʒiya ŋɔ maa, dini m-biɛra. Mali. Dini n-zabira. Mali, teemi ni a mali tuzo paɣa. Din paai ka tuzo paɣa, a ni niŋ suhupiɛlli. Hamdan, yiɣisi yi. Oh. Hamdan, yaa yiɣisi yi. Oh, Mali. So yi maa yiŋɔ. Hamdan, yimi yiŋa. Malik, a nyɛ ni yili yili ŋɔ yili shɛli ŋɔ. Malik, a yiŋ ka a kariti ma ŋɔ. Yaa yima, a ni baŋ ni n yiŋ maa, di viɛla. Malik, a nyɛ ni yili yili shɛli ŋɔ. A ni lan gari yiŋa yili ŋɔ. N napɔŋ ni ti lan vuuna yili ŋɔ, yin bɔhim ma. A tuma jia ni vuhi gba, ɛɛn, ni vuhi. Nyamma munafiki, to a yi lan gari nya nti. Oh! A ni tabi ma nyɛri biɛla biɛla tiri ma, a bi paɣi Naawuni. N niŋ bɔ? Ka nyin ka m bɔhiri maa, Mufida, a yɛn ku ma mi? N niŋ bɔ? Mufida, ka di nyɛla vuli kulisira na yili ŋɔ. Vuli kulisira na yili ŋɔ. Domin paɣa ku mali n-ti ʒi ʒi shɛli a ni ʒiya ŋɔ. Ka mali li n-kuni ni a ba yiŋa. Ti Dagbanli ni di kani bɛ ti ni yɛli ti musulinsi puuni, nyin nya a zaɣ ŋinli ka bi labi a nyaaŋa na, ka ti ʒiya ŋ-ŋɔ maa ka mali li labiri a nyaaŋa na. Bɛ bi kari ma mi. Wuli kara. Mufida ŋuli kara. Bra ŋuni. Mufida ka nyin ka n bɔhiri ma bra ŋuni. Mufida wula ka n daa yɛli? N daa pun bi a yɛn na mini pun nya. N daa pun bi yɛla faranima bɛ zaɣ yinga yinga mali imansili. N daa bi yɛla Mufida. N na mini pun nyami ka n yɛla kam ka a yi naan ku wum hal ti kpuɣi sua naan ku a maŋa lala sheeja maa zuɣu. Mufida laɣ shɛli din do duu ŋɔ ni zaa ka di zaa ti ti sheeja maa ka o di. N daa pun be a yɛn kum ni wum so yaɣi ni ti chɛmi ka o nyaŋ sheeje kamani lala sheeje so a chaŋ ti kuli ŋɔ maa. N daa pun mi yɛla. To zuŋɔ dali maa n ku mi ni zuŋɔ dali maa di beni. Yi pumpɔŋɔ bihi bi wumdi yi laamba yɛtɔɣa. Man ni bi niŋ m ma shɛli, a niŋ ma li Mufida. N daa na ʒi n-yɛli m ma labisi, amaa a pirim bidibbil ŋɔ zuɣu kaman a yɛli ma labisi hal a su ma vali gba. A ba yiŋnim ŋɔ maa mi bi so baɣa kam mini a ni. Maa ku zaŋ a wasi hal ka a ti ʒi a ʒiishee ŋɔ pukpari ŋuna yɛn so ma. Wa alaikum salam. Amara, nyɛ ʒi shɛli. Alaafee. Ni alaafee n ba n-tim ma na. Aba. Ni n kana ti yaa ni saha paaya. Ni saha maa paaya ni. Ni yiya? Yili ŋɔ. A tummi maa ka yi ŋɔ yi shɛli. Nyama, yi si yuli Dagbaŋ yi yi jijihi maa din gbaŋ kpee maa, din ka bɛ ti maa na maa ka ŋun. A wumya, a ni yi yi shɛŋa beni ka di dundoya n-lirigi, din ka bɛ ti maa maa ka ŋun. Yiɣisima ka kpe. Yiɣisima! Yiɣisi yi yili ŋɔ a bi wumda. Yiɣisi yi. A ʒiya yili ŋɔ di damda mini m ba n-daa kana. Amaa bia ŋɔ maa yaa. A ʒiya yili ŋɔ ka ti daa yɛra di damda mini m ba n-daa A ni yɛ yili shɛli bɛ ni kɔhira a ku baŋ. N yɛ a yɛ yili shɛli din lirigi gbaya ŋɔ maa dini m-mali fitiinanim ka bɛ ko n-kɔhiri li ginda. Yili ŋɔ a ni nya yili ŋɔ maa yili ŋɔ ŋuna yi ni tooi A ʒiya yili ŋɔ bee ka ti daa kana ti dam mini m ba n-daa kana yili ŋɔ. A chima mali naŋgban piɛlli. A ʒiya a yi ŋmɛri ma la ni ka bɛ kpari a oo. A taai la jilima ka kana ti gbani m-puɣi a maa. Ka a ti ŋmɛri ma a ŋmɛri ma mi a lahi ŋmɛ ma ni chɛ ka bɛ kpara. A ni leei tuma tum shɛli. Ka n kana ka n bia ŋɔ kpe nti zaŋ ma na. Ka n viɛma. ka gili duu ŋɔ ni bɛ ni lahi tim a na ni bɔŋɔ ŋɔ ti ti o sani, a ku lan kana ni gɔhi ka a baŋ ni a nya ma bɛ kpɛri ma maa yɛligu la binshɛli kam kana. Ti da yili ŋɔ ka di yɛra. A mi n-kuhi ka so faagi a nya yili ŋɔ a ni ti na yi shɛli ŋɔ maa, to hali a ni kuhiri gba so mi n-wum. A nya ni kparili ŋɔ maa ka pa eh remote di mi n-yoogi eh. A ʒiya maa m bi chani shɛli a nya yili ŋɔ m ba n-tim ma na m bom ni a zaŋ a ni yɛli labisi shɛli ti ma ka n chaŋ ti yɛli m ba m ba n-tim ma na yili ŋɔ ni n ti yɛli ya. Kpɛm wardrobe maa zuɣusaa n-ti paai gbana maa tiŋa ka n gbubi bia ŋɔ ka o baŋ ni bɛ ti lahi yɛli o kpɛma yili ŋɔ ka o kpɛna. Kpɛm ti paana wardrobe maa zuɣusaa ku bɔbili ma di na ku paai a daa mi li shɛli la di beni paai n na niŋ yoma. Mufida, ka nyɛ ka n tim ma maa yaa kpɛ ti paai gbana maa ni di pa din daa ku pa shɛli maa. Man daa zaŋla n yuri lebi yɛdalana, tɔ amaa zuŋɔ n yura o kuma.